Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tati mana, Mak? Tuh, di kamar. Lagi ngambek. Kenapa lagi sih lu? Tati sebel sama Mbak Yanti. Situ kenapa, Man? Makanya lo jangan nafsu. Aduh. Maaf, Mas. Ya? Tadi lihat Pak Odi, Babe, sama Haji Murad nggak? Tadi di sini, sekarang udah pergi. Oh, ya udah tuh. Makasih ya, Mas. Iya, sama-sama. Bu Tati, Apa? Bu Tati nggak suka ya sama saya. Man, Den. Teman sekampung saya ada yang jual gorengan di dekat Harmoni sana. Jualannya laku banget. Sehari dia bisa bawa pulang uang 1 juta. Masa sih, Ndro? Kagak percaya gua. Udah. Bisa aja, Man. Harmoni itu kan kawasan kantor. Nah, tiap kantor itu pasti ada rapatnya. Tiap rapat pasti ada coffee breaknya. Dan pasti juga ada gorengannya. Iya. Lu kenapa nggak ikutan dagang di sono, Ndro? Ya nggak bisa disamakan juga, Man. Emang situ pernah dengar orang kantor coffee breaknya makan ketoprak? Udah atuh diam-diamannya. Burung belekok. Diem lu. Burung belekok diam. Pak, ada apa, Tis? Ada mamahnya Iyo di rumah. Ulu-ulu, kapan datangnya? Tadi pagi, Pak. Entis yang jemput ke travel. Ya udah tuh kamu duluan aja ya. Ya, Pak. Mari, Beh. Pak Haji. Ya, ya. Ji, Beh, saya duluan pulang ya. Di rumah ada mertuanya si Entis baru datang dari Sukabumi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue duluan, Im. Gue males jalan sama burung belekok. Gue pengen nabung dari hasil jualan bubur. Biar punya rumah sendiri. Biar gue kagak numpang di rumah Babe. Kok situ mau beli rumah sih, Det? Babe kan banyak kontrakannya. Tinggal minta satu sama Babe. Ya, nggak bisa begitu juga, Dro. Anaknya Babe kan bukan gue doang. Masih ada yang lain. Saudaranya juga banyak. Nah, kalau gue minta rumah, yang lain pada minta juga. Harusnya situ bersyukur masih bisa numpang gratis sama Babe. Lah kalau saya hidup 15 tahun di Jakarta, tetap aja ngontrak. Biarin aja. Gulung risolnya jangan kayak gitu, Po Tati. Emang kayak gini. Emak juga kalau bikin kayak gini. Kalau gulung yang kecil-kecil, nanti isinya sedikit, nggak berasa. Ntar yang pesen pada protes. Ya udah, kalau gitu Mbak Yanti aja yang bikin sendiri. Tati capek. Nah, kebeneran Babe datang. Ojak nungguin Babe dari tadi. Iya. Lu ada perlu sama gua, Jak? Iya, Pak Haji. Kontrakan masih ada yang kosong kagak? Ya, telat lu, Jak. Baru kemarin siang ada yang masuk di kontrakan gua yang sebelah lapangan futsal. Emangnya buat siapa, Jak? Buat Ojak, Pak Haji. Emang ngapa lu cari kontrakan lagi? Pan lu udah enak tinggal sama mertua lu. Kagak apa-apa. Man Ojak pengen kontrak lagi aja sendiri. Iya. Bro Elim, 7.000. Haji, ojek-ojek dulu ya. Iya. Salam. Sebulan kontraknya berapa di sini, Yoh? 900.000 mah. Mahal juga ya. Di Sukabumi ukuran segini paling 500. Ya beda tuh mah di Sukabumi sama di sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eleh, eleh. Kumaha kabar sekeluarga di kampung, Bu? Alhamdulillah semua sehat, Pak Odi. Kami juga sararehat di sini, Bu. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo kenapa, Tat? Kok cemberut begitu? Tadi Potati marah, Mak, sama saya. Gara-gara saya bilangin bikin risol. Lah, emangnya kenapa? Saya bilang gulung risolnya jangan kekecilan. Nanti isinya sedikit, gak berasa. Potatinya marah. Tat, yang dibilangin sama Yanti itu bener. Lo kenapa kagak nurut sih? Lu kenapa, Din? Gua lagi kesel. Kesel sama siapa? Kagak kesel sama siapa-siapa. Kesel sama diri gua sendiri. Lu ada-ada aja lu ah. Lu mau ngopi kagak? Kagak. Gua cuma mau numpang duduk. Boleh kagak? Boleh. Sejak pertama melihat dia, gua udah jatuh cinta. Hati gua kagak bakalan bisa berpaling sama perempuan lain. Apapun gua lakuin asal bisa ngedapetin dia. Lu ngomongin siapa sih? Ani. Man, sekarang jam berapa, Man? Jam 12, Bro. Kenapa? Waduh, gawat. Kalau jam segini, cucunya Haji Murad tuh suka kesini. Aduh. Bang, beli ketopraknya 1. Iya, Dek. Kerupuknya banyak, cabenya sedikit kan? Iya, tumben abang pintar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tati mana, Mak? Tuh, di kamar. Lagi ngambek. Kenapa lagi sih lu? Tati sebel sama Mbak Yanti. Sebel kenapa lagi? Emak selalu belain dia. Apa yang dilakuin Tati selalu salah. Apa yang dilakuin Mbak Yanti selalu bener. Ya makanya, kan abang udah bilang. Kita ngontrak lagi aja sendiri. Biar susah senang kita ngerasain bersama-sama. Tapi Tati suka tinggal sama emak, Bang.